Neli ahin pen ke lalo. 3 days bak dolo neliphan Facebook along nongno nangkejo, lasi pini neli ladak thana along an kevang nangkok ke lalo. FIR nangpi aphan. Komatsi first ke-post cheng ma, ne holansi FIR ke kepilo he. Lasi hala abangke nephan diya nangchohanglo, delete elo pu. Delete elo puvoiphit sitame kaprek atum abangke neliphan la-an sose si nongno nangkejothu. Lasi neliphan amen abangke koson lo, labangso nangli non FIR kepi abangso abangpi amen aphan. Oh, kardom, nangli kangsam kardom. Nelitum pini ke dak thana along an kevang nangkok ke, la neli bong, mane neli ingjir aphan penang an amonit atum nongno kejo do, amatsi adhek atum abang ansose anongno kejo ma alam kiputap, comment lahai along kiputap, amatsi nelitum lam klar ta chipilo, Facebook along ta, amatsi adhek atum abang pininedet amatsi, chi-delete ledet amatsi, nelitum abang thana along an kevang nangkoklo. Tame lapu, la first ke-upload cheng abangpi aphan sitame nelitum phone call pen alangliphan pulo, kopi apotsi nangli lason upload ikdetlo pusitame neli alangliphan arjulo, bonsitame alang abang pulo, non alom chethang ikpik amatsi neli ning kekang amatsi upload ikdet pusi kipu. Amatsi lason ke nangli ta proof avepin pen ke neli abang pulo lason upload ledet nangji pulo ma alangli abang chethaklo, nening kekang pen amatsi alangli abang upload det pusi kipu. Amatsi alangli abang aphan pulo lam klar isi bak chipidet noi pusi neli pulo alangliphan, amatsi alangli lam klar chipilo. Bonsitame alangli chi-delete et sitame monit atum abangke screenshot cho-endunsi, screenshot cho-endunsi alangli a-page along abang chi-upload si la neli bong aphan nongno kijuno an ketok thap ketok phru an abangsi non abangke dak thana along anta neli vang ik nangkok. Amen nang mention detji ma nang? Amen ke-upload cheng abangke Tabitha Terangpi. Non FIR nangkepi abangke komat aphanlo? Non FIR kepi abangke Tabitha Terangpi aphanlo, alangli abang nelitum pudet aphi tame nane kopine mane an sonlo, oh, mane lasonsi upload bomlo, mane direct indirect pensi nelitum aphan nang upload pithu bomlo. Laso alamsi neli abangke FIR nangpi nangkoklo. Mane nelitum abang pulo amatsi la abangke lam klar chipi pame ka asonte nelitum ta ning samjinpo pusi mathalo he, bonsitame alangli abang ahokpet lam klar abang chipipedet amatsi hala belek belek amonit atum sitame upload ik bomlo, amatsi la neli bong pine abangke viral ik bomlo jo. Labangso alam ke lake ahok kali, komat nang? Oh, labangso alam abangke ahok kali, maduta ti nangne, alangli toklo bang along sarmar along chokadunji. Laso aphrang apen an tame hem loksi do, lasi laso ketok arni tame hem loksi do, lasi maduta manghu nangne, labangke non nelitum hem pensi non vanglo, mada FIR nangpi ra penlo, ahok alam kali pusi, itum dak thana along FIR nangpilo. Bang ko-an abangphu bangphi aphan FIR report ma? Bang ko-an abangphu abangke nelitum abang do-ikpik, sitame non abangke la Tabitha Terangpi alangliphansi neli FIR piponlo, lapen ST Rongchitim pu. Labang Rongchecho pu ba. Sorry, ne mistake lo, Rongchecho pusi Facebook along chibi. Mane alangli abang la neli bong pen photo chibi rapet. Amatsi alangli abang jume junono alam abangke tok-ikdetlo. Lasi majota ST Rongchitim pu la Facebook along damlote theklong-ikji, non anta chi-delete le lang bon he. Lasi laso aphuthak ta alangphan ta lasi FIR pidetlo. Non nanglitum FIR pi pen labangso FIR register lo man ta? Oh, ladak abang register nelitum ladak FIR pi pen ladak thondamlo he. Lasi dak nelitum aphan nonve abang OC sir nanglele lang, amatsi nelitum inghongdet ponnon. Amatsi laso case register aphansi nelitum dak OC sir. Non nanglitum ke banghini aphansi case register pilo. Oh, oh. Jongsi pini pen komatne jongsi ako upload thubom pulote nanglitum ahin pen kopilo a-step kedeng ko? Non nelitum pen step kedeng abangke pini pensi nelitum la banghini aphan abangke nelitum dak case register pilo. Lasi pini pen abang ako penap Pen ako inut banghini ko dothulang pulote latum aphan sitame amen lang pen nelitum ladak ako case register ako akimi pithupo. Mama la ke-upload atum aphan anke. Sir, sir, arjung tulang hai. Oh, sir. La non nanglitum laso nanglitum aphan la nangjir. Sitame alangli abang kopi ahotur pulo nelitum aphan abang la neli bong aphan abang upload detlo he. Amatsi nelitum laso ajut alangli pen nelitum thang kachebohong ta ave, ajat ta ave, nangli kopi apotsi nangka-upload pilo pu la-an nelitum arjulo. Amatsi laso alam klarta alang abang thipidet aphi tame indirect pen abangke alangli ta nelitum abang ko nangputhubom. Amatsi monit atum abangke lahai alam pen amatsi ako advantage to enbomsi non abangke penang an amonit atum ke viral nangkuri pilo neli bong aphan.